Haino hai hor kuthuk jorao khoroksa borokni nokno karwi rubber bagan bo haino hor phwnangwi rijakha themrangrok bai. Koktwmao saimankha Komla Sagar Bidhan Sabhani Bishalgarh thana bai khopjak East Champamura amchaini 2 nong ward o tongnai Gopal Chandra Debnath pha salni horo mai twi chawi nukhungni bororokno twiwi thuwi tongmani. Hor thangtwtwi eba horni damtham tammani jorao Gopal Chandra Debnath nokni ongkhorwi naikhe nukha bini nok ganani rubber bagan hor nangwi khamwi tongmani. O hor nangmani nugwi Gopal Chandra Debnath chirikhoknani chengkheno bini nokni bororok bo haino nokni ongkhorwi phaikhe nukha bongni rubber baganno karwi guai nok bo haino hor nangwi tongmani. Yagulo borokni nokni bororok bo haino chirikhoknani chengkheno gana ginini bororok bo haino phaiwi Gopal Chandra Debnathni guai nok tei rubber baganni hor mwthaknani chenglaikha. Tei Bishalgarh fireman rokno koktwma rohorkheno patima thaio thangwi sogwikha fireman rok. Yagulo tini 4 salni phungo Gopal Chandra Debnath koktwma thumnairokni bwskango patimungni joto kokno khulogwi saka. Tei o patimungno twiwi Bishalgarh thanao mamla bo khlainai hinwi saka. Phiyaba o hor phwnangmani patimungo saboni yak tong abo sawi manliya Gopal Chandra Debnath. দরজা 3টা বাজে, আর ওই লাইটটা বইটা দেখছি 3টা বাজে। তো চিন্তা করতেছি বাইরে এমনি নাকি দরজাটা খোলা এমনি, ইতস্ত করতেছি আর কি, মনটা একটু দুর্বল, মনটা ইয়ে করতেছে। এরপরে বাইরেছি, বাইরে আর লাইটটা টিপ দিছি, দিয়ে টিপ দিছি আর দেখি যে আগুন, তখন চিল্লান দিছি। কোন জায়গাতে দেখছেন প্রথম আগুন? ওই বাগানো। রাবার বাগানে? রাবার বাগানে। বাগান কি আপনারারই? হ্যাঁ। আচ্ছা। তখন এইটাতে পুড়ছে, ওই এই ধরে দেখছে, কয়টা আরে গয়লো দিয়ে আগুন। গরুর ঘরে আগুন লাগাই দিছে? হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। তারপরে আপনারা ফায়ার সার্ভিসে খবর দিছিলেন? হ্যাঁ, ফায়ার সার্ভিস কইছে তাড়াতাড়ি ফোন কর। আগুন তো নিবানোর মতো ক্ষমতা নাই, তারা লগ লগে তারা আইয়া পড়ছে। ফায়ার সার্ভিস আইছে? হ্যাঁ, না? লগ লগে আইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো আইয়া তারা বোধহয় আইয়া দেখে, তারা নিবাইতাছে জল টল দিয়া, তারা এটাও চেক করছে, লেখা টেখা নিচে দিয়া তারা গেছে। তো কারা এই ধরনের ঘটনা করছে আপনারা? না, আমরা দেখছি না তখন। আচ্ছা, আচ্ছা। কারে কমু? আচ্ছা, পুলিশে জানাইছেন নি ব্যাপারটা না, নিয়ে? ওখানে যাবো, ওই তো পর দিছি যাবো থানাতে। আচ্ছা, আচ্ছা। পিটিশন লিখে পাঠাবো, দিয়াম। এই বাড়ির মালিকের নাম কি? গোপাল চন্দ্র দেবনাথ, আমার নাম। আপনার নাম? এই জায়গাটা কোন জায়গা এটা? চাম্পামুড়া, দক্ষিণ চাম্পামুড়া। আচ্ছা, কত নম্বর ওয়ার্ড? এটা ওর 2 নম্বর ওয়ার্ড।